Ngaih mahmah ei mah tawh guai. In khangnote zong Topan thupha hong piaksak in ah, awte kihual semsem, ngaih semsem in ah, Pasian min phatna ngaih mahmah hong sakkhiat tawntung manin ah Topan ah ama min a phat tawntung a tate thupha hong piaksak semsem ta hen. Khai le guai, tu in ah online a hong kikhawmte zong ah ei le ei kimuahna in ah i khutte sanglap in ah Jesu min tawh hong muak ung ei ci-in khut beng ziahziah in ah kimuak dih ni ei. Ei, Jesu min tawh hong muak ung ei, online a te zong ah, i lai-a kikhawm khempeuh Topan thupha hong pia ta hen aw. Hi in ah, tu in ah hun neipa sam nuam i hih ciangin ah Salom thum vei nakpi takin awng ziahziah ding maw guai. Hi in ah, khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah in ah Sia Khai Pau a sam hi ni ei leh. Hi in Sia Khai Pau pen tu laitakin ah Kawl ah Sia Go Nangte pawlpi ah Agape Miracle Center ah a sep laitak hi in ah, Tedim ah Doctor Thuam Khan Thang i a tapa hi in ah, amah le amah zi nei khin maw, tangval laite a kipanin maw, hong kimeihset in ah, Topa i kammal hong pulak ding hi. Topan thupha hong piaksak hen aw, lungdam hang ei. Tuni in ah hih bangin hun hoih hun nuam hong pia i Pasian min pahtawi hang. Bek tham loin siapa ahi zongin, siate ahi zongin, pawlpi upate ahi zongin, mimal kim in ah Pasian itna hangin ah tuni in ah Pasian kammal pulak khuan ngen khuan hong piak man un ah nuam mahmah ing. Topan a thakin i pawlpi ama zia bang makaih hen la, thupha hong pia hen la, i siapa zong hong ngalhatsak semsem ta hen ci-in ah ka thungetna hi. Tuni in ah i kup ding thulu in ah i pawlpi thulu mah ahi, thupha san kum cih mah tawh ken ngen dingin ah hong kinging ing. I pawlpi thubulphuh Lai Siangtho mun mah hong sim pah ning. Isaiah a lian 44, a neu 1 panin ah 4na ciang sim ning. Ahi hangin ka nasempa Jakob aw, ka teelsa Israel tu-in za in. Nangmah a hong bawl, ngil sung panin nang a hong piangsak, nang huh ding Topa in hih bangin ci hi. Ka nasempa Jakob aw, ka teelsa Israel aw, lau kei in. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan na khakte tungah ka vangliatna ka pia ding a, na tu na tate tungah thupha ka pia ding hi. Amaute pen tui sung pan a pokhia, luitui luang ngei a om ngialhek kungte bangin pokhia ding hi, cih leh Joshua a lian 1 a neu 8na hong sim ning. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thu khempeuh tawh kituakin na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na lampi mavang ding a, na ngelna tangtung ding hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal pawlpi le mimal adingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tukum in ah Pasian in kha li ciang tonpih khin a, kha nga panin a thakin hong tonpih theih nangin, thupha tamzaw san theih nangin ah tuni in ah kikum ding hi hang. Joshua a lian 1na sung i et ciangin ah, Joshua in a nuntakna sungah thuaksapi khat hong tuak hi. Mosi makai-in Egypt ngam panin Kanaan ngam zuan dingin a pai laitakun lampi ah haksatna hong tuak uh a, a makaipa uh Joshua, Mosi hong om nawn lo hi. A nuntaknate sungah haksatna tampi tak tuak uh hi. Joshua in a nuntakna sungah haksatna tampi a tuah ciangin ah bangci ding ci-in ah lungpatau mahmah in om a, ahi zongin ah Topa in ah a nuntakna thupha hong pia hi. Tuni in ah US ngam ah i tun laitakin, Pasian in hih ciang tunpih laitakin ah thupha i san theih nangin ah, tuni in ah Pasian kammal in hih bangin ci hi. A neu 8na sungah bang ci hiam cih leh, Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thu khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na lampi mavang dinga na sepna tangtung ding ci. Amen. Amen. Tu kumin ah thupha san theih nangin bang ci ei ta, khatna, Pasian kammal i lungngaingai ding ci. Halleluiah. Pasian kammal lungngai. Joshua nuntakna sungah lampi ah a do ding, a tuah ding thuaksappite om lai hi. Jordan ngunte kan ding om lai hi. Jericho khuate a nawk ding om lai hi. Ai khuate a do ding om lai hi. Ama thahatna tuate a do zawh nang om lo a, thupha a san theih nangin ah bang tawh nungta ding hiam cih leh Pasian in ah sun le zanin ka kammal na lungngaingai ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i nuntakna sungah i lawhcin theih nang, thupha i san theih nang thu dang om lo hi. Joshua in a mabante a zawh theih nang Pasian in ngalkap na khawm ding zong ci tuan lo hi. Tentan na kah ding zong na ci tuan lo in Pasian kammal na lungngaingai ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen na khempeuh thei Pasian hi ve. Israelte ompih Pasian in ah tuni in ah eite hong ompih Pasian hi. I bangkua sungah ding ah thu hong vaihawm ding Pasian hi. Na lamdang hong bawl ding Pasian hi. Tuate lungngaih theih nangin tuni in ah tua bangin thupha a san theih nangin khatna Pasian kammal tungah lungngaingai ding, tua sungah nuntakna bulphuh ding hi hang. Tua sungah kingasak ding hi hang. Joshua in a nuntaknate sungah tua bangin a gamtat theih nadingin Pasian in tha na pia in ah, khat veivei ei Zomite diak bang i nguallelh theihna pen diakdiak bang pen bang hiam cih leh a beisa thute in hong khih mahmah thei ei ve. US leitang a tung, ngamdang leitang a tung, ngamnuam ngam a tung na piang i neu lai-a hong kisimmawhna khong tu dong mangngilh thei lo hi ve. Lungngaingai in kha siasian i heh bang suak phapha kei thei ei maw? Lai Siangtho in tua ci lo ahi ve. Pasian in na khempeuh a bawl thei Pasian in na tawh lungngai ding ci hi. Hong ompih Pasian ahihnate phawk den ding hong ci hi. Joshua in a nuntakna sungah a ngualzawh theih nangin ah thu dang om lo in, thupha a san theih nang om lo in, Lai Siangtho sun le zanin na lungngaingai ding ci hi. Halleluiah. Late lian 1 sungah bang ci hiam cih leh mi nuamsa i cih in ah bang ci, inn hoih lo hoih neite ci lo hi. Van le na tampi neite ci lo hi. Topa thu sun le zanin a lungngaingai mi ahi hi ci hi. Tua bang mite pen leikeuna munah Topan tui buak ding hi ci. Luitui bangin ah luangsak ding Topan ci hi. Tuni in ah i nuntaknate sungah tu kum in ah kal i suannate ah Pasian in hong ompih theih nangin, Pasian lamdang theih nangin tuni in ah i nguallelhnate, i hainate, i siamlohnate lungngaingai kei ni. Pasian lungngai in, Pasian in na khempeuh i thei hi cin lungngai leng Topan na lamdang hong sem hi lel ve aw. Mosi in tua bang lungngaih ciangin ah Kanaan ngam nuamah a lut hong suak ahi ve. Nungin OKC ka tun in ah nupi khat in teci pang in ah, "Sia aw, lamdang lua hi," ci. "Bang a hia lamdang?" ka cih leh, "Citizenship ka phi a, ka siau a, ka pai leh officer nu in ah, 'Ei nang, na min tua hi ven maw? Nong tun kum tua hi ven maw? Tun address tua teng hi ven maw?' hong ci-in, kei ka dawn ding teng pen aman hong ci ci-in, 'Yes, yes,' ka ci ci-in, 'Congratulation,' hong ci ziau in, hong pia ziau ci lel ahi. Pasian in na sem peuh leh hi lel ahi. Ei kingin luat man a hong kingah zong hi tuan lo. Pasian in sem peuh leh kingah. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna tawh suah Pasian kammal sungah zungthuk kha ding hi hang. Pasian kammal sungah i nuntaknate phum ding hi hang. Pasian in na lamdang a bawl Pasian hi. Kitangsam a sak leh zong ni khawlsak lai Pasian hi zawzen ahi ve. Tuni in ah tua a khawlsak thei Pasian pen i biak Pasian, ei biak Pasian, hong ompih Pasian ahih manin tuni in Pasian kammal sungah i nuntaknate pen phum ding hang. Bang hang? Pasian kammal in Hebru a lian 13 a neu 4-na ah lang nih a hiam namsaute sangin bangci hiam zaw a guh le tang pailetin na sem thei hi. I sunglamah a kisam om leh thudang ci masa kei ni. Lai Siangtho sim ding hiang. Pasian kammal tungah nungta ding hiang. Kei ka khua pen Thangnuai hi inah, ka khua ah Thangnuai ah nupi khat a cancer natna nei hi, ngilpi cancer natna nei. A kilah ciangin siavuanten cancer ci ahih manin kibawl ngap lo. Kibawl ngap lo ahih manin ciahto in ahi zawh lam nawn lo, a sep thei lam lo, kibawl theihna lam nawn lo ahih man cinah cinah Pasian kammal ka sim ci. Pasian kammal Late a lian 103, Late a lian 103-na ka sim ci. Inah ka simsim inah a tawpna ah bang ci hiam cih leh ka natna pen a dam lam ka phawk kei cin amah pen pulpit tungah a thaneih a nik kedek liang a diang kei ve. Bang hang? Pasian kammal in nungta hi ven. Lang nih a hiam namsau sang hiam zaw hi ven. A hoih lo khempeuhte a hoihsak thei pen Pasian kammal sungah a om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man i nuntaknate sungah Pasian kammal in i nuntakna sungah nungtasak ding hiang. Ngamtangsak ding hiang. I bangkua sungah Pasian thu ngamtangsak ding hiang. Ei ngamtat manah Pasian kammal ngamtang peuh le i nuntakna, i bangkua sungah i pawlpi ah Topan na lamdang hong sem ding Pasian hi. I dam lohnate panin damna hong pia ding, i hat lohnate panin ah hatna hong pia ding Pasian pen tua Pasian hi. Khatvei mah ka sang uh ah sang naupangte khat buaih lak kuan hi inah zan ciang ihmu thei lo hi ding ven. A mit hong sanin, lawm aw, bang ci na hiam ka cih leh, sia, kei ka lungkham lua, zanin ihmu ngei keng, tun ni nih ni thum pha ta ci. Ka lungnop lua ahih cianga, lawm aw, bangbang zongin ah Pasian kammal na sim limlimin, Pasian kammal tawh na nungta limlimin, na ihmut man Lai Siangtho na simin ka cih leh, a nipi khat khit ciang ka dot kik a leh, sia aw, ka lup ding ciang Lai Siangtho ka sim leh tua kipan ka ihmut nuamin tun ka thazangin ka kitangsap sum le pai teng Pasian hong sik. Halleluiah. Pasian kammal sungah vangliatna a om hi. Tuni-in ah i neih Lai Siangthote singkuang tawh, singkuang ngak bekin i koih kei ding a, bizu ngak bekin koih loin simin i nuntakna ngamtangsak ding hiang. Na semsak ding hiang. I nuntakna sungah Pasian kammal in hong silpeuh i nuntakna sungah a nin khempeuh hong siang lel hi. Khatvei ciangin ah Lai Siangtho i sim ciangin ah Lai Siangtho in hong tawng tawh kibat hun zong om hi. Mang pah lel ding hiang, zui pah lel ding hiang. Ahih kei Lai Siangtho in khatvei ciang tha hong piak hun om hi. Zui pah ding, kalsuanpih pah lel ding. Lai Siangtho in cih bangmah i nuntakna sungah kalsuan peuh leng kalsuan khial cih bang ngei lo hi. Ka nuntakna sungah Pasian hehpihna tawh tan 4 kumin ka piangthak a, tua kipan Pasian sungah ka na kalsuan toto a, mi ka et ciangin Lai Siangtho a simsimte peuhmah pen a tawta cih bang, mi nuai-ah om deldal cih bang om lo hi. A hehna khawngah mi mit dong cih bang om lo. Bang hang? Lai Siangtho sim ahih ciangah Pasian in pilna nguan, a thusimte hilh. I ngamtat zia ding i theih kei leh Lai Siangtho sungah a cingin om. Nu le pa thuman nang, tate tawh kizop nang, i lokhawh singpuak nang, kumpite tawh kizop nang, i sangkahna ding khempeuh pen Lai Siangtho sungah a kicingtak om ahih man tunin Pasian kammal i nuntakna sungah sim peuh leng tu kumin ah thupha ngah bangkua, thupha sang bangkua, thupha sang pawlpi suak ding hiang. Bang hiam cih leh Pasian in a kammal sungah vangliatna a na piaksa hi. Tua khit ciangin ah Pasian kammal in ah i lampi a dingin ah khuavak hong pia Pasian kammal hi. Lampi i nuntakna bangci kalsuan ding, koici kalsuan ding, bangci ding cih i mate bing hi. I cih nang zong theih loh hun om thei hi, kei zong tuak ing. Ahi hangin tua bang hun ciangin Pasian kammal i sim nak leh Pasian kammal in khuavak hong pia takpi a, i gamtat zia ding hong hilh takpi hi. Ka tan 10 kum in ah ka ci nakpi takin na in, tan 10 pen kei tha tawh on ngap lo. Ko hun in ah 95, 96 in ah tan 10 ong ten a lai a sim uh ciangin ah nitak 11, 12 ciang tu. Zingsang nai 5, nai 6 in a tho in lai sim in. Kei pen ka cina den ahih manin ah nitak nai 9 lum in zingsang nai 6, nai 7 bang bek a tho zo in. Hih bang peuhmah tawh lai on nang om lo cih pen tel ka hi ve. Tua tel in bang ci ding ci, a yang a lai ka kiat ding lah ut lo. Ka khanngawlte khawng on ciang lah eng mahmah. Ka thang zong lah pai mahmah. A yang kei a ding a pen onna a lampi mahmah om lo. Kum hong cing ta. Laihuan ding kha thum bang bek in sam lai, bang cih ding ci-in ah thu ngen in ah, thu ka nget ciangin ah Lai Siangtho hong sim ding mah hong suak in ah, Paunak, nitak ka lai sim man ah Paunak a lian 1 ta sim ning ei ci-in sim in ah, ka sim leh limsa lua, nopsa lua, khawl thei lo. A khan lian nih sim zo, khawl thei nai lo. Thum dong bang sim, limsa lua. A kal nih bang phak ciangin ah Pasian in a pilna nguan in na lai sim tua dan in sim in ci-in ah, mi khuan lui teng kaihkhop ding kum 5 ai ka lungsim hong suak in, ka lawmte khat in neihciat tua teng khempeuh kaikhawm in ka et a leh lai sim dan ding thei dih zen in. A diakdiak bang ngen ni ci leng, Myanmar tamai bang hi leh suahtakna ngah, ma le ngah khit cih deuh mah na kikhan den. Kabah bang hi leh pathama kabah sit le dutiya kabah sit cih deuh mah na khan den in. Kei lai sim hat lo ka hih ciang a, ka ngapna lam lim sim vet ziam. Poh thum poh li ta bek sim in, mat tam bel ngah hiau keng in, a yang mat 40 vive tawh tan 10 ong kei ve maw. Bang hang? Pasian kammal sung pilna om hi ven. Siamna om hi ven. A pil lote pilsak ding Pasian kammal sung om hi ven. Halleluiah. Tuni na ma binna om hi hiam? Na nguallelhna om kha hiam tuni-in? Pasian kammal lungngai ta in. Joshua in Kanaan gam nuam a lut theih nangin Pasian kammal a lungngaih ngaih ciang sun le zan a nuntakna sung tua bekbek tan ciang ama tha tawh zawh loh ding Jericho pi zo hi lel hi ven. Bangci zawh? Thau hi thau tang tawh hi na. Ngalkap tampi tawh hi na. Hi lo, thau hi thau tang zong hi lo. Bang tawh zo? Otna tawh hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn sung hoih i ot ot khawng a khiai ot hi peuhmah lo. Ngal a kidodo hi nginge ve. Na lamdang a pian nang a Pasian a kiphatphat na hi mawk hi. Joshua in a nuntakna sungah Pasian kammal a sun le zan in lungngai in, lungngai in ah a nuntak ciang a hamsa pen ahi Jericho khua teng zo in, Jordan ngunte kha kantan zo in, Kanaan gam nuam a luah theih mah bangin tuni-in ah i nuntaknate sungah Pasian kammal i nuntakna sungah nungtasak ding hiam? Na semsak ding hiam? Thu neisak ding hiam? Thu dangdangte neisak lo ding hiam? Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntaknate sungah Pasian kammal sungah nungta ding hiam? Pasian kammal simsim ding hiam? Lungngaingai in ah i sungah i peuh leh bang natna na nei zong zo lo ding a, bang maminna na nei zong zo lo ding a, bang haksatna na nei zong tuah lo ding. Pasian kammal in na nuntakna sungah na hong sem ding hi. Nungkum in Perth ah ka pai khat in hih thu mah ka na ngen a, a kal kik ciangin ah khat in ah teci pangin ah, siapa in ngen bangin ka na nungta a, ka nasepna khat in ah hong simmawh mahmah ci, Mangkangte khat in ah. Hong simmawh den, nisimin ka mawh nang zong den. Nasep tawp ding ka hiam, a kei nasep laih ding ka hiam ci-in ah ka lungngaingai ci, laitak ka om ci. In, tua ni a kipan Lai Siangtho ka sim pah a ka hih leh, a kal ni thum khit ciangin ah ka lawm hong simmawh pan ah, lawm aw, sorry, keima mawhna hi, kong simmawhna teng maisak in, tua kipanin ei ngel pen lawm hoih hi ta ding hang ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntaknate sungah na lamdang a pian theih nangin Pasian kammal sungah i nuntakna phum lel ding hi hang. Phum lel ding hi hang. Na dang i sep mah inah Pasian kammal sungah i nuntakna phum ding hi hang. Lungngaingai ding. I guallelhnate hong lungngaingai lo ding. Mi hong simmawhnate hong lungngaingai lo ding. I daupai lohna, i zawnnate hong lungngaingai lo ding. Pasian kammal in na lamdang sem hi ci-in um peuh lecin a piang hi pah hi ve. Bang i nuntakna na lamdang piang lo, um lo hi viang. Thu ngenin um pha lo. Ai ca pian loh ding mah. Ai na. Bangci Lai Siangtho in bangci. Na upna bangin piang ta hen ci ven. Ei thu ngenin um pha lo pian a ngen i ciang i ngah loh ding bel a man lian ei ven. I ngetna um ding, i upna bangin piang ding hi mawk ei. A beisa in ka nuntakna sung kei zong hih ciang tung ding peuhmah ka nuntakna om ngei lo. Kei bel US ka khan a tung lo ding cih peuh na lungkia mahmah ngeisa hi. Ahi hangin ah Pasian kammal in na khempeuh sem thei hi. Pasian kammal in ka nuntakna hong lamto thei cih thei ka hih manin hih zawsawh laibu mah ka zawh dong vial thum vial li ka sim a. Hih tungtawnin Pasian in hih kammalte mite na ngen kawikawi ding hong ci a. Tua panin ah ngamlian ngamte na pai ding hi. Ka thu na ngen ding hi. Topan ci a ken um ka hih ciang piang hi pah hi. Halleluiah. Pasian i nuntaknate sungah piang hen ci peuh le piang ahih pah manin ah tunin tua a piangsak pa in ah Pasian kammal in bang ci ta? Lau kei in hong ci mete. A lian 1 a neu 9na ah lau kei in, lungkia kei in hong ci suk dikdek lai hi. I launate tuni-in ah nusia ta ding hi hang. I lungkiatnate nusia ta ding hi hang. I upna pen kua tawh koih ding? Pasian tung bek a nga ding. Ka Pasian in sem thei hi. Ka Pasian in bawl thei hi. Ka Pasian in hong ompih hi. Ka Pasian in thupha hong pia cihte pen eite i up dingte ahi ve. I theihsa thu zong hi in cin, i zak ngeingeisa thu zong hi in cin, communist ngam khatah piangthak tapidaw khat om in ngalkap tum hi ci. A ngalkap lut ciangin ah a bupa in ah en thei het lo, simmawh sawm mahmah in, hih pa bangci leng, bangci leng maizumsak thei ding, bangci leng simmawh thei ding ah ci-in nisim ngaihsun den hi ci. Ni khat ni ciangin ah a nautang teng kingualsak in om laitakin ah tua piangthak pa samkhia in, hong paikhia in ci-in ah samkhia hi ci. In a mawtaw tawh pia in, hia ka mawtaw hia omna pan gu dongah va seng in, va koih in ci-in a sawl hi ci. Amah in mawtaw hawl ngei lo. Mawtaw zia zong thei lo. A lungkham luai ciangah thu ngen, thu ngen, thu ngen in a thunget kawma pai in mawtaw a start le start thei, a hawl le hawl thei in, gu dongah va koih thei in ah, a deng ciang hong pai kik in ah a bupa kiang, a bupa in, "Aw, tuni-in na Pasian in na lamdang sem thei cih pen man hi. Tuni a kipan a nungta Pasian kong, nang Pasian ka bia ding," ci hi. A taktakin tua mawtaw pen engine nei lo hi ci. Halleluiah. Pasian in sem thei hi ven i nuntaknate sungah. Amah dia haksa khat zong om lo. Ahi hang ei khatvei ciangin ah i nuntakna sungah um zo lo, ahih kei nuntakpih zo lo. Joshua in a nuntaknate sungah Pasian kammal sungah nuntakpih in, kalsuanpih in, om ahih manin ama adingin ah gualzawhna piang hi, mavanna piang hi. Tua ahih manin tuni-in ah kong hanthot nop in ah Pasian kammal sungah i nuntaknate phum ding hi hang. Joshua bangin ah tuni i nuntaknate sungah ngam nuamah tum hi hang. Ahi hangin ah i manawt ding, i nasepna om lai hi. Inn le lo bil piak ding tampi tak om lai hi. I sangkah nang tampi tak om lai hi. I nuntakna, i khuasakna, i hanciam ding tampi tak om lai hi. Tuate na ngaihsut leh na lungkia ding hi. Ahi hangin Pasian kammal na na sim nak leh na gualzo ding hi. Pasian kammal in tuni-in nang na gualzo ding hong ci den hi. Nang kong ompih hi ci den hi. Nang in a nungta, kei in a nungta Pasian ka hi, hong ci den ahih manin tuni in ah Joshua bangin ah i manawt nang, i mazial zawh nang, i nuntaknate tu kum in ah thupha sang i hih theih nangin Pasian kammal tawh nungta ding hi hang. Pasian kammal sim ding hi hang. Zingsangin sim ding hi hang. Sunin sim ding hi hang. Nitakin sim ding hi hang. Lai Siangtho na simna leh na nuntakna sungah nambat khat na bang ngah ding na hiam cih leh lungnopna kici in na nuntakna hong zui pah ding hi. Na lungnuam ahih man na mai hong tai ding hi. Na mai hong tai man bang hong zui ding? Mi tawh na kithuahna hong senpi ding hi. Hong kisenpi ahih man lawm tampi nei in tua tungtawn thupha tampi tak hong lut ding pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Pasian kammal sungah i nuntaknate phum ding hi hang. Late lai-at pan bang ci ta, a khum penpen khuaizu sangin ah khum zaw ci. Aman Pasian kammal khum na sa mahmah. Late lian 119 a neu 105-na, na thu in lam hong lak meivak hi. Ka paina lampi a dingin ah khuavak na ci ahih manin hih Late lai-at pan ah Pasian kammal a nuntakna sungah thu neisak in, kalsuanpih in ah nuntakpih ahih manin ah Pasian mizat suak in om mah bangin tuni in ah ei thu mite i nuntaknate sungah Pasian kammal sungah i nuntaknate phum ding hi hang. I lametna Pasian sung hisak ding hi hang. I upna Pasian sung hisak ding hi hang. Joshua bangin tuni in ah i maban ah i nawk ding, i sep ding pawlpi ai ta leh, i mimal ai ta leh, innkuan ah tampi tak om a, tuate khempeuh tuni in i nawk zawh nangin, tuate tungah tu kumin thupha sang i hih theih nangin Pasian kammal sungah nuntaknate phum ni ci ken tua teng tawh hanthotna tom hong nei nuam ing. I vekpi tan ciatin Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Nuam i sa hiam guai? Tuni in ah hun manpha, thu manpha, hun nuam, hun pha ngah i hih manin ah i biak Topan minthanna pahtawinate ngah ta hen. Tuni in ah i siapa Kawlgam pan hong pai Sia Thuam i a tapa Sia Khai Pau maw, i bulletin ah kikhial kha ahih manin ah hong na telsiam un la. In ah tua ahih manin ah Topan thupha hong pia a, tuni in hih kammal le ama pulak kammalte in ka nuntakna hong lawng hen ci in ah, upna tawh la a khaici a tuh nuamte in ah i biakinn hiah i paina i hall ngei ah, sumbawm kikoih ahih manin ah tua lai-ah khia ding hang a, upate in hong na etsak in ah i ngahzah, Topa i ngen ah le a tapa i ngen ah piang hi hang cih zong a thakin ah hong pulak nuam ing. Praise and worship team te a mai-ah hong pai un la. Tuni in ah phatna la, Topa pahtawina la sa in, tua khit tak ciangin ah thungetna tawh, i hunte khup nuam hi hang. Mai May 17 le 20 ni Kawlgam panin ah Sia Pau Lian Tuang, tua tak ciangin ah Ziam Pau Pulte, Lucy Dimte in ah i pawlpi ah innkuan tintan hong neihpih ding uh ahih manin ah, an ne a sam nuam i zongin ah, tua tak ciangin ah, hih lai munah kihel nang ahi zongin ah vacation lak a kisamte, kuamah tekin ah, nong lak khol nang uh cih, Topa min hong pulak ing. A hun pen tu lian in ah i gelcian loh hangin ah nai 10 pan nai 4 kikal huam sung, hun lak ing a cian hi in ah Sia Ziam Pau Pute tawh, hong tun tak ciangin ah kigel in a ni kat a nai in a kizasak lai hi hang. Tua ahih manin tua lai munah a nupa, a nupa mah i kihel nang le khangnote zong a kitangsap ahih leh a tuamin, kikhen hun om ing ahih manin ah Sia Pau Lian Tuang tawh zong hun nuam lang hang a, Sia Pau Lian Tuang pen tu laitakin ah ei mite sungah Sia Do Khup, Sia Pau Lian Mungte zomah Pasian in hong zatsak hi in ah, tu laitakin khangno sungah kizang mahmah ahih manin amah May 15 ni ciang hih Tulsa hong tung ahih manin ah Topan, lam tawntung hong cin hong kepsak nang le i vaite khempeuh ah Topan gualzawhna hong piak nangin ah thungetna phawk ni. Tuni hong kikhawm Cingseuhte unau teng ahi zongin ah siapa ahi zongin Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah dingto in phatna la sa khawm ni. Hong hopih aw. Nisim hun simin ka kalsuanna, na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka thimtelna, na aw mah za nuam ing. Nisim hun simin, nisim hun simin ka kalsuanna, na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding, sep ding sep lo ding ka thimtelna, na aw mah za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Zan ciang zal mang ing, zan ciang zal mang ing, ka hopih ciang ka lungmuang ka khamuang. Sinam thei lo ing ka lungmang ciang, na aw za kik ing nuam ing. Zan ciang zal mang ing, zan ciang zal mang ing, nong hopih ciang ka lungmuang ka khamuang. Sinam thei lo, sinam thei lo ing ka lungmang ciang, na aw za kik ing nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungmuang lua, vantung nopna mu ing. Vanglian Pa Pasian, kal khat nangmah nong gualzawhpih in, tuni nangmah biakpiakna sungah hong kihel na ta innkuan mimal kim tungah nangma nopna thupha hong tung ngiat ta hen. Topa Pasian, tu laitakin Iowa ah gospel paite ahi zongin, Nashville, Topa Louisville lamah Silver Jubilee simin Sia Pau Khai kiangah a paite ahi zongin, aw Topa Pasian, damlohna hangin hong kikhawm thei lo, aw Nu Cin ahi zong, Nu Man ahi zongin le, tuni-in ah Topa, inn kimah Topa nangma piak damlohna, aw Topa Pasian, nangma ompihna ngah napi-in thahat lohna hanga hong kikhawm thei lo, aw na tate tuni-in a omna mun uhah Topa nangma kiang pan hong pai damna na ngahsak ngiat ta in. Aw Topa, nangmah in tuni-in ka zak uh kammal om bangin, Kha Siangtho in Topa nangma kammal nuamsa ngiat dingin Topa nangmah na hong sem inla, hih ka zak uh kammal in Topa nangma sungah ka lungnopna uh, ka suahtakna uh suak ngiat henla, ka thupha sanna uh suak ngiat ta hen, ka nopsakna uh suak ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, lungdam ung Topa. Tuni-in ah hih ka zak uh kammal in ka nuntakna uh hong makaih henla, pawlpi mikim Topa tu laitakin nasep a ngah nai lo ahi zongin, nasep a zong laite ahi zongin, thupha ka sanna uh nangma kammal hangin kihehnepna le lungnopna suahtakna ka ngahna uh, ka thuzak uh Topa nangman a thakin mimal nuntakna ah nuntakna an, nuntakna tui hong hisak ta in. Tuni-in i biak Pa Pasian in ama maipha hong tan henla, na vaksuk, na vaktohna, na nasepna, na sangkahna, na mawtaw hawlna ah i Topa in na nung na mai panin hong liah hong dal ta hen. Na nung na mai panin hong cing hong kem henla, ama hopihna le ama lamlahna note tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, cihtheihna, nopsakna in tuni hih biakinn sungah hong paikhawm thu-um mimal kip nuntakna sungah tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.